Sangrong salni horo TR01 BQ 0650 number ni kaisa Maruti Swift Dzire malkhung Agartala ni simi Ambassa thangwi tongmani jorao Teliamura thana bai khobjak Maharanipur petrol pump ganani amchaio atomsa steering samlogwi manya wngwi lahar patimungo kwlaikha. Phekjaknai manwi nwngjakni bagwino o patimung patikha hwnwi sawi manjakha. Patimungni khorang khwnawi patimung thaibo thangwi sogwikha amchaini lukurok. Tei logi logino Teliamura hor bwtharnai brendia rokno koktwma rohorjakha. Aboni yagulo malkhung chaloknaino sosawi Teliamura sakham nogo rohorjakha hor bwtharnai brendia rokni bwkhaktwi. Koktwmao sai mankha malkhung chaloknaini mung Anando Das. Bini nok Agartala ni Chandrapur amchaio hwnwi sawi manjakha. Tabuk bono Teliamura sakham nokni emergency block o malkhung chaloknaino naikoljagwi tongo. ঘটনা? আমরা একটা কল পাইছি ঠিক 12টা বাজে 10 মিনিট আগে। চাকমাঘাট আগে মহারানীপুর বিওসির সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা সাথে সাথে মুভ করছি, ওইখানে গিয়ে দেখছি যে একটা সুইফট ডিজায়ার গাড়ি এটা পাল্টি খাইয়া আসলো, আর গাড়ির ড্রাইভার ইনজুর্ড। আমরা তারে হসপিটালে doctor hand over করে। Kaisa bwkhak Teliamura thana amchaio chuwak nwngwi malkhung chalokmani bagwino lahar patimungo kwlaikha hwnwi sawi mankha. Phiyaba aro traffic police eba Teliamura thanani police mungsa yapri naharya. Tabuk Teliamurani traffic police no twiwi kwbangma swngmungbo achaiwi tongkha. Bureau Report, Kokkhorang.